Good morning, viewers. Aji phujor la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile power department khan pra tu yate Chümoukedima laga parts khan kunba te aru Peren districts te hoile August 8 laga din te aru August 9 laga din te hoile yate vegetation clearing tu kuntu zoological park laga osor te hoile tate phine tahan kuribole ase koina jankari pai ase. Aru etu homoi te hoile tahan pra ekta schedule shutdown kurina ase koina khobor pai ase. Etya ekta press release dikena thaka hisab te kuntu tu hoile Executive Engineer Transmission Division Dimapur pra hoile tai pra khobor kurishe ki 66 KV juntu Chümoukedima aru 66 KV Ganesh Nagar transmission feeders tu hoile etu tu phujor 6 baji pra phujor laga 9 baji tak tu hoile etu duita tarik te mane August 8 aru August 9 laga din te etu tu hoile bon thakibo koina jankari pai ase. Etu shutdown tu hoile specially Chümoukedima district te thaka consumers khan, Peren district te thaka consumers khan, aru kun khan hoile Chümoukedima para power supply khan pai, Sovima para power supply pai, Ganesh Nagar substations para pai, etu khan tu hoile effect hobole ase koina jankari pai ase. Aru etu homoi te hoile power department khan para bi etu nishina ekta dukh time te kuntu phujor 6 baji para phujor laga 9 baji tak August 8 aru August 9 laga din te hoile yate tu tahan ke public khan ke bi cooperate kuribole bi mang kuri kena ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Manipur te security forces khan pra tu hoile search operation aru area domination tu hoile Manipur laga kunba vulnerable areas khan te mane olop risk thaka laga areas khan te kurishe koina jankari pai ase. Etu operation kuri thaka homoi te security forces khan pra tu hoile August 6 laga din te tahan pra tu hoile Churachandpur police station laga jurisdiction laga bhitor te Gothol Bosti koina thaka bosti pra tu hoile ekta AK Ghatak rifle, ekta empty magazine logote aru duita improvised mortars pampi, charta improvised rocket bomb aru 19 improvised mortar pampi rounds khan tu recover kurishe koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Bihar laga Betia koina thaka jaga te hoile ekta petrol pump laga osor te juntu hoile ekta dangor accident hoishe koina jankari paise. Etu hoile Monday laga sham laga khobor ase. Yate hoile ekta Bolero gari tu kuntu brake nathaki kena hoile yate control tu lost hua piche te yate etu hoile petrol pump laga kunba jaga te lagise koina jankari pai ase. Report laga hisab te hoile etu ekta video, viral video jai thaka te kuntu hoile SUV gari ekta pra tu full speed te ahi kena hoile etu ekta petrol pump laga jaga te mari dise koina jankari pai ase. Etu juntu impact laga force thakishe, mane gari laga speed laga force thakishe, etu pra tu hoile osor te thaka equipments khan aru etu opor te gari bi damage kuri dise koina jankari pai ase. Manu khan kuntu osor te thakishe, tahan bi hoile polabole ekdam taratari hoina hoile bhoi khai kena eman dangor accident hua tu polaishe koina jankari pai ase. Etu pump te, mane petrol pump laga osor te aru rasta laga osor te juntu manu thakishe, yate hoile pump laga ekta staff member aru local youth tu hoile tai tu bishi bia pra jokhom paishe koina koa ase, aru tahan tu hoile tai khan laga theng te fracture hoi kena ase koina bi jankari pai ase. Aru tahan ke tu hoile Chanpatia Primary Health Center te treatment kuribole nimite urgently tahan ke admit kuri kena ase koina bi jankari pai ase. Police khan pra etu khobor pa piche te etu spot te punchi kena gari ke seize kuri kena aru driver ke etia tu hoile tahan pra interrogate kuri ase koina bi jankari pai ase. Aru tahan pra hoile interrogation kuri thaka homoi te tahan pra investigation kura piche tahan pra etu janibole paise ki brake failure tu hoile yate ekta major dangor karan thakishe etu accident hua laga koina bi tahan pra koishe. Hoile bi pura technical investigation tu hoile police khan pra etia tak bi kuri ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.